comment khaika poria khali ebi whatsapp online mang hingke ba fel ungnai ta hinui khnadi takhu nung sao je poria oi ebi whatsapp mang online hinui hingke khnadi tabukni jorawa sabole ebi whatsapp thingya tong tai nung sao borokno poria hinui hingke aro je 1000 borok tongnai rok joto da poria mang khna sala kisa tai khoroksa comment khaika lasia da tammo norokni mark si kaya hingke bahike pass nai ba nungke saka borokni mark si kaya hingke bahike pass nai hinui dogosio poria wile ke bo pass nya hinui hiaba nungle bahike saiman khaba aro je tongnai rogle jotono poria hinui abo sagari nung saimania da 2021 o btk result ri jodi borok bo exam holo atugui kahamke exam mari ma hinkai kuno dino fail ungphano mohai khlai ungla khamo tai khoroksa comment khaika school thangya poria fail ungkha hinke montri ni si dostana lasia rok nungke sawa school thangya poria ungoi fail ungma se montri ni dos hinui tai se abar lasia rok phone nono sawo khnadi borok bo jodi school hall bisingo asugui porikha rima hinkai kuno dino fail ungphano mohai ungla khamo oro montri ni tamo dos kri ungnai jotono exam ria abo nungbo saimano hinke baksa borok khai pass ungo tai baksa borok khai fail ungo abo tai tangi ungnana hinke abo student rok ni dos na montri ni nungno sala tai khoroksa borok comment khaika khasia borok mungoi thur asuda buri sindal dol rok pu oro je buri tongnai rok jotono buri sindal mang phubini mote khai khasia borok nungsawo buri sindal rok mane nini mote khai je buri jotono sindal jehetu rok hinbile nung to mane khai nini nogo je tongnai buri borok jotono sindal tana nini akok ni mote khai nini abo kisapano khapia tamani hinkai nung tabuk aro video no simi naye comment khaima bai unglak problem bong ni simiya nini bo phainai nini ke future unglak da busabote inglak da nung mokok simi muitu narak di jodi nung buni kaham nayu hinkai nini bo kaham ungnai tai jodi nung buni hamya nayu hinkai nini tai bo bini sai double hamyang nai tai khoroksa borok comment khaika je buri chela fail ungnai rok jotono phaltu cherai mang fail ungu hinui nungke sawo je buri tai chela fail ungnai rok jotono phaltu mang hinui hinke nung ano kaise kok sadi je result dinai rok hinke sabo phaltu sabo borok kaham abo hainai de result dikhna nung oro nogo asugoi comment khaima bai simi unglak borok no nung amti hinna sakang bongni jaga habui wan sugui naigadi khoroksa borok fail ungkhai tamo ung aro je tongnai joto borokle poria phaltu mang ungya nata norok be je bukhugo phaimani ta hindi tai khoroksa borok comment khaika phaltu brui english girls bile kok borok mania harami ikko naigadi bini mote khai sini tirprasaro english hanapano se manata abole norok no comment khlai sajidi bayap song tamo sengkai english hanani phanon orikar kri khada tai khoroksa borok comment khaika norok thithangkai ani mendra da ungsa fail khaika sa sa khai nei boko comment khaika angno kaisa kokno sanamo jungo bai nung nijini kapalo kalai fruche bujinai nung borok no thui thangkai se sajago tai fail ungmani